Assalamualaikum kanyo katan mga lodi yari na isaba ko inda siya. So in video na to biya mga lodi kasi kialupan ko. Biya ita kanyo bang uno in yellow card yato. Amo inin video na to biya on i-explain ko kanyo bang uno in yellow card ini. Iban bang how no magkawa sin yellow card ini. So bago pala kita niyo mag-start mga lodi, ayaw niyo man kalupahi mag-subscribe sa YouTube channel ko inda siya. Iban ha page ko inda siya official. So ayaw niyo man kalupay para daran kamo update. So, ayun na kita nyo magpalugay mga lodi. Mag-start kita nyo. Let's go! Welcome to Indashay channel. So, in video na to biyaon, biya kialupan ko. Matawad na nga subo pala. Kasi kialupan ko biya itakan nyo. Amon pag-vlog ko biya din ako sumod pasandakan bang uno in yellow card ini. So, biyaon, ibaita ko kanyo bang uno in yellow card ini. In yellow card ini mga lodi. Amo ini in kalagihan nini bang kita kumawa na sin ticket. Di kita pakawaon ticket bang way kita yellow card. So anday sam na nga subuk ako bang how no kita kumawa sin yellow card ini. Makad kita jeep sin asinan. In pagkawaan kanini mga lodi tuhan si paksyadan ay nakamu makad sumod pa asinan biya di lang kamu hagwa sin kasara biya malago yato. Manaw kamuan si pakdan ha unahan net. Haunan neto, aun dito nakasulat biya meter sa malaggo. Tarangan siya post no bills. Ingan sin yellow card ini pala mga lodi. Bureau of Quarantine. So, kailangan ini bago kamo dihilan ticket. Di kamo pakawaon ticket bangway kamo yellow card. In kalagihan ni sa mapagkawasin yellow card mga lodi, ibayta ko resab kanyo bang unong kalagihan. Kasi di sab kayo ni dihilan bangway ka vaccine card. Dua. Ika ko kasi duara. Ay kamo may ino bangon na sabi ni in pink ini. Vaccine card ini mga lodi in pink ini. Ini first dose, second dose ko ha Manila ako kaya pink in color niyan. Dito ako nagpa-vaccine ha Manila. Kaya magkandi in dagbus niya. Ini in booster ko. First dose din booster ko. Pero piyakawa ako kasi yadturain requirements pagkawa sin ticket. Dugain kasi in card ko ha vaccine ko biya. First dose iban second dose kasi ha Manila ako ini ubos ini di Iraq dito ra ko Isabela. So magduga ngin dagbus nila baka may nuino na sab kamo uno lodi in biya kita mo yan to biya pink yato. So baita ko kanyo ini vaccine card ko ini first dose and second dose ini in booster ko mga lodi. So before ka mo kumawa sin yellow card ini kailangan kamo ang vaccine card. Di pwede bang wayroon booster mga lodi. Di kamo pakawaon yellow card bangway kamo booster. Monday to Friday in pagkawa kanini wayron Saturday Sunday taplo. So ini ya subok ko kasi sila bang magka-expired by ni in yellow card ini. In agin nila di kuno. Pagdatong niyo dito mga lodi, dakon kamo mag-online yan para kamo makakawa day sabi ni. So yadto rin link kanila biya kialupan ko lang yadto yung link biya PHBOQ bayad to. Mag-online kamo muna kanini para kamo makakawa sin ini. Mas marayo pa dito kamo mag-online kanila pa sa kainduan nila kamo. Kainduan nila kamo bang biya din pag-online. Kasi bang kamo habay niyo mag-online bang desab kamo may ngat pwede ray sabos magbayad kamo ha GCash. In pagkawan kanini mga lodi ang pupilak da kuman 400. Bayaran siya GCash. Bang kamo ubos na yan mag-online pakadto na kamo pa GCash para magbayad na kamo kanini. So, bang kamubus kumawa na kanini mga lodi, pwede na kamo madto kumawa sin ticket niyo or next week biadto pwede ra siya standby kasi magka-expired siya ini. So, pag ubos na kamo, aw na kamo yellow card mga lodi, aw na kamo vaccine card, ibayta ko lang kaniyo, in vaccine card ini di na kamo check kung ha immigration sin Zamboanga iban sandakan. Pasain kitaon nila na hadja in yellow card ini kasi automatic na kamo kay ngatan nila aun kamo vaccine card iban booster niyo. Kaya biya dito na ako biya immigration mga lodi. Inpya kita kura ini kasi kay ngatan ko di kita pakawaon sin ini bang wayron kita vaccine card iban booster. Kaya pala di na sila mag-check ha immigration salit da Zamboanga iban sandakan di na sila mag-check mga lodi kasi automatic na kay ngatan nila bang aw naka yellow card aw naka vaccine card. So amon mabaya tumulak mari pa Malaysia pasandakan pa Kuala Lumpur ayo na kamo magduarwa kawa na kamo sin ini maluhay ra magkawa kanya mga lodi. Bukunday ni mahunit angkan na subay kamo dito mag online office niya yadto kasi office niya dito ha asinan.
magad kamo gypsy asinan kasi invite ka ko tag na long niya bang kamo mga subo dito pagkawan sin ticket mga lodi baitaan nila kamo yan yung pagkawan kuno a Santa Catalina pero imbunal na buko na Santa Catalina dito siya asinan ay hindi ko baysab mare baysab Santa Catalina nin asinan niya to kasi biya kay ngatan kun asinan niya to biya halom-lam siguro Santa Catalina neto so dito bakas na beta ko kanyo mga lodi amon mabaya tumulak yan kumawa na kamo para makatulak na din kamo para makakari na kamo ay na kamo mabuga ay immigration di da mahigpit marayo sila katan marayo da immigration sa Buanga iban sandakan kaso nga lang biya na sinbisara ko yadto mataod lang pangasubas hakuan mataod lang pangasubas sa Buanga kasi imbunar niya hati mga lodi hangkan hati kita niyo biya ang kanda hatin mahigpit in Zamboanga nato in immigration nato sa Zamboanga buko nati uno para kato palayat to iya subuko kasi nakita ka mo lang ko di lang ko magpalabay lang ko di ilang ko yan ko beto kasi biya first interview ka ko mga lodi mataod pangasubok ako biya pakawon pa ako ini pakawon pa ako yari banga kumari magyan ako ang lasya ako asaba pangayuan ako pala invitation letter bang kamo magyan mga lodi ang kamula siya mari mamisita lang kamula siya niyo yadto pangayuan kamo invitation letter deng dihas Malaysia di sila mabaya biya mag-send na email di sila mabaya bedto kabaan nila ito mga lodi pa LBC kuno biadto sobra ba to din in immigration sin Zamboanga ipa LBC daw so dito kyaw nitan ako kaya lang ko mag-travel na lang ako kasi in travel maluhay ra bang kaw mag-iyan on ko la siya di kabaan nila magsali pa kabaan nila in Xerox in IC biya karihon mo Xerox IC nila iban bang di magsali in apelyido niyo middle names ba ito magsali bang di magsali middle name niyo mga lodi di kamo palabayon di magsali in family name niyo di sab kamo palabayon mas lalo na bang kamo mag-iyan bagay niyo jeng karyan niyo di tud kamo palabayon ayaw tud kamo mag-reason beto mga lodi mas marayaw pa in reason niyo mari kamo sumod pa Malaysia mag-travel kamo kasi in first interview to mga lodi bukon immigration in mag-interview biya staff nila sa job kasi ya subo ko sila lodi may talong kumatawd pa nga subulong ko di kasi biya yapos na batuda ko ya subo ko nang buk staff nila ito buko sa ba ko immigration nagasubo so ya subo ko in staff nila ito long ko may talong ko sir long ko biya matawd kamo long ko pa nga subulong ko sinaon na ko long ko pocket money mag-travel sa job kubus may talong ko kailangan pa ni so lang nila pala kako lodi ang kana kuno sila mahigpit para kato da kuno ini bukun da kuno isa para kanila kasi in sila iaayaran kita kasi baka kuno kita mari biya pagdatong di wayron kabutangan tangkan na syulon nila tud na aun kita kabutangan di so bisan biad to mga lodi tubtub di na dyan video ko di na ako magpahawa bago pala taplokon ko yung video ko ini mag shoutout na kita shoutout kan Ads Bunso from Zamboanga Eddie Anggak Hassandi Bijanihim, Alger Pai Ismael from Lawas, Malaysia. Thank you for watching. Gammar Dansalan. Shout out kan Jantungko. Shout out ang mga family Dansalan from Lamitan. Request din kan Gammar Dansalan from Tondo, Manila. JM Abrera, Charlie Derta watching from Manila. Papa Jenny Tamaing. Aljof Alcod Asara watching from Zamboanga del Norte. Ladjahon family shout out from Basilan Maluso. Request by Ibrahim Ladjahon. Janmar Sakandal watching from Jeddah. Arshaira Alamsahi. Jaime Fatta. Charlie Derta watching from Manila Taguig Station. Thank you for watching. Aiswa Wawa. Nabutasway Nagkalu. Norbin Aharon from Manila. So magsukol kanyo katan mga lodi amon way pa nakapag-subscribe ba channel ko yan. Please subscribe my channel and visit my page in the Shy Official. Magkita-kita niyo magbalik. Paalam.